ti lintag dito'y rabaw ti daga. Adda tinaited nga parol kadagiti qualified nga balod. Mapalubusan da nga rumwar iti pagbaludan ngem kasapulan da nga suruten dagiti amin nga paglintegan. Ti biag ti balod nga adda iti parol. Ket saan nga normal iti panagbiag da. Gaputa sumursurot ti linteg kadakwada. Ti mata ti linteg ket nakaturong kadakwada. Mintis nga naglapsig da ket agsublida iti balod. Binabantayan ida ti linteg. Iti sangwanan ti Dios nakarkaro ti kasasaad dagiti saan nga namati kani Apo Hesus. Gaputa nalpas nga inted ti Dios kadakwada ti sentensya ti panakadusa. Denggen tayo ti ibaga ti sao ti Dios. In surat ni Juan iti chapter 3 verse 18 ken verse 36. Saan ang maukom ti siya sinuman ang mamati iti anak. Denggen tayo ngem naukumen ti di mamati agsipot ta saan ang namati iti bugbugtong nga anak ti Dios. Verse 36. Ti siya sinuman ang mamati iti anak maadaan iti biag nga agnanayon. Siya sinuman adi agtulnog iti anak di nanto maragpat ti biag. Denggen tayo daytoy. No diket agtalinaed ken kuana ti panusa ti Dios. Daytoy nga paset ti nasantuan nga kasuratan. Ti saan mo kayat nga denggen. Ti kayat mo nga denggen dagiti bendisyon nga umay ken ka. Nga maipanggep iti daytoy saan mo kayat nga denggen. Gaputa saan mo nga akseptaren ti kinapudno nga kasasaad mo iti imatang ti Dios. Masakitan ka gaputa ti panagkitam iti kinataom iti kabibiyag mo ket maysa ka nga naimbag iti imatang ti Dios. Saan mo nga akseptaren ti Roma 3:10 nga saan ka nga naimbag ket saan ka nga nalinteg iti imatang ti Dios. Saan nga ibagbagat ti simbaan mo daytoy? Gaputa saan da ka kayat nga masakitan. Ti kaduan nga ibagada ket maysa ka nga naimbag. Ken awan ti problema iti pangukuman ti Dios. Maysa dayta nga panangyaw awan ken ka. Paboranda ti riknam ken saan da nga ibaga ken ka ti kayat ti Dios nga manggam. Kanayon nga ti ikari ken ibagada bendisyon tapno maayo ti riknam. Ngem daytoy ti kinapudno nga kasasaad mo iti pangukuman ti Dios. Kunana John 3:18 naukuman ti di mamati ken ni Hesus Kristo. Nalpasen no kunana nga naukuman kahit nga sa nalpasen. Nalpasen nga nasintensyaan dagiti awan pay ken Kristo Jesus. John 3:36 agtalinaed ti panusa ti Dios kadagiti saan nga mamati. So daytoy nga ukom ti Dios, panusa ti Dios kadagiti saan nga namati kadagiti awan pay ken Kristo agtalinaed ken kuana habang si bibiyagda adda dayta nga sentensya ti Dios kadakwada nga maukom gapo ta awan da pay ken Kristo. Isu nga amin nga tao nga awan ken Kristo nauukomen ken dayta nga ukom dayta nga sentensya ket agtalinaed kadakwada gapo ta awan da pay ken Kristo. Dayta nga panusa adda kadakwada gapu ta awan da pay ken Kristo. No adda ti kasapulan nga pagdanagam ken pagbutngam isu daytoy panusa panakaukom nga ited ti Dios ken ka no awan ka pay ken Kristo.
Kasapulam nga imbestigaran ti bagim, dayta ti kangrunaan nga aramidem. No adda ti kangrunaan nga umuna nga aramidem ditoy biyag mo, imbestigarem no adda ti pudno nga panamatim ken Apo Hesukristo, no pudno nga pinagbabawiyam ti amin nga basol mo, no pudno nga nagtalek ka ken ni Apo Hesus nga inted ti Dios nga mangisalakan kadagiti amin nga managbasol. Gapo tadaytoy sao ti Dios ket pudno ti panakaukom ukumen ti Dios dagiti awan pay ken Hesukristo. Kasapulam ti ag-imbestigar iti bukod mo nga biyag, ta baka may saka nga inyaw awan ti bukod mo nga kapanunutan. Baka ti patpatyem ket ti ibagbaga ti relihiyon mo. Nga agtalek ka iti naigbag nga aramid mo, agtalek ka iti simbaan mo, adda ka ken Kristo gaputa adda ka iti simbaan, naugasan ti basol mo gapu iti bunyag nga inaramid mo. Kasapulan nga imbestigarem gaputa nalawag ti ibagbaga ti Biblia. Inmay ni Apo Hesus nga inbaon ti Ama tapno isalakan na dagiti amin nga mamati ken amin nga agbabawi kadagiti basbasol da. Ni Kristo Hesus inmay inbaklay na ti basol ije cross of Calvario. Natay na itanem maikatlong aldaw nagunghar tapno amin nga mamati ken agtalek ken kuana maikat dayta nga ukom kadakwada ket maipaay ti biag nga agnanayon kadagiti amin nga agtalek ken kuana. Kaylian no dumanon dayta nga tiyempo ti panakaukom ti Dios iti amin nga nakabasol, awan apulos ti maramidam. Awan ti maramidan ti simbaan mo. Awan ti maramidan dagiti pastor mo. Awan ti maramidan dagiti pastoram. Awan ti maramidan dagiti papadi. Iti panakaikat ti panakaukom mo, panakadusam gapu iti basol mo. Nilaeng Apo Hesukristo ti inted ti Dios nga adaan iti maramidan nga mangikat ken pakapakawanan iti panakaukom dagiti amin nga agtalek ken kuana. Ni Kristo laeng ti adda maaramidan na. Isu ti inted ti Ama nga mangisalakan kadagiti amin nga nauukom gapu iti baso. So kasapulam ti agbabawi ken mamati ken kuana. Tapno mapukaw dayta nga ukom ti Dios ken ka. Ket ti ited na isu ti biag nga agnanayon nga ipaay ni Apo Hesukristo. Dayta ti kari ti Dios ken isu ti patio.